Өктөмгө келен үлөбүтин салгы ыытабыт бу көрөргү курдук дарыбине аллара өтүтө барта ууга турар онотун билиги барна локтоктор келен астылар текиндер кепсилеринен бу халан ууда 1990 агыс сыллака уонна 2 уон сыллака дарыбинени карыйбыт онотун бу уу дарыбинега кирбите номну недели болан эрер манатын бу өктөмгө ыксалак быхы майгы билдирилди бите үс күнүгөр барда онотон билеген местетер келен үлели сылжар хаңалас улуун баалыгын солбуячы Федор Антонович Наговицыныкы такасетеби же билеңи балагыня хайдагый тууканнык үле бардай баалыста так өктөмгө болгону бу халаан уута бегахе обетер 15 күнүгөр бияха критический отметка бутер чугахабыта ол күндүк бийге болгана бу турар улуса бу дружба улуса бу микрорайон өктөм микрорайону көмүшкүр сол бар ол солу бии бөөргөтөмбүт укреплять дамбыт манда дамба костоммут 3-тан така кул кумактак кулу токтаапыт акуттубут а ону таганан буллана манна 10-тан така лохан техника улулаата би маннага тереттилер бит улахан тереттилер бит суулда тереттилер болдун тутууда тереттилер бары көмөлөстүлөр түүнү буга тутан барамбыт бу хасырда алтта аңар дики дамбабытын бир ажатта ол күндүк билген буланы утагыма 5 метр төрдөн критический отметка бут буланы 4 метр агуун сүз биен алтта терген унну каратар хетте 16 олорор же вот он 79 кеге бия быстык кемгелер бунларга олуксуйдулар онто бири халгы то хайыр булан акыты дуа жагалары ылынан олурогуту билиңи тургунан то манна беги бастан туран закону кегини токтоо тахпыт контролдук тахпыт онун таганан буллана бу токтон быстыбыт солу быстыбыт сиздерге буллана беги мотолодкадан транспорт токтоо тахпыт хачыяк тахпыт онон буллана бу чаны жөнөрөттө бии догордоспуппут онун таганан манна федеральный резерв бар мчста келедилер хабаровскайтан кинилер эми бадыра моторно лодкалактар анан булар жөнү кайтарбыт жөнөрү токтубут халбыт жөнү хал албытын улууска унатса кандык нелектер ууга бардылар чкалып чкалып хоточу отон хото раз токтакта була кырыгобуз бу маны өктөм курдук бооботак анан баран холобро хоточуга сүйбеттен такка тиерген уна агыс же акылат уровеньдатагыардылы ууга бардылар же алек каңылас улуун баалыгын солбуячы Федор Антонович Наговицын ийитнеритин тиертибит